kabar duka menyelimuti salah satu personil Cherrybell Valley, keponakannya Jocelyn, yang berusia 4,5 tahun, meninggal dunia akibat penyakit kanker mata yang dideritanya. Jocelyn dikabarkan telah mengidap penyakit tersebut sejak lama, hingga beberapa waktu lalu ia menghembuskan nafas terakhirnya. Saya dengar sedih, siapa sih yang kehilangan tuh nggak sedih gitu, tapi mau sampai kapan sedih-sedih terus, pasti sedih lah hari ini, besokannya lagi pasti sedih, tapi besokannya lagi itu udah gak boleh sedih. Karena apa? Karena aku sendiri dan keluarga udah diberi kesempatan 4,5 tahun untuk mendidik Celine, untuk membesarkan Celine, dan dimana Celine inilah yang menguatkan kita dan yang bikin kita semua sekeluarga itu bisa kumpul lagi. Kan tadinya memang mencar-mencar Koko di Bandung, Cici udah nikah, aku sama Cibi, tapi aku jadi sempetin pulang gitu loh untuk ketemu Celine gitu. Kepergian keponakan yang begitu disayanginya itu membuat Feli sangat merasa kehilangan dan hanya bisa mengenang sosok mendiang sang keponakan.